Paniy, imam sutiki? Nazaria Qoyuqa. Maymantataq kachkanki? Quyuranti. Ari, Quyuranti. Pisac distritomanta. Paniy Nazaria, ima mañakuypim, ima luchaypim, ima puriypim tarikunki? Wawaymanta tarikuni, papá. Maypim wawayki kachkan? Carcelpi kashan, mana imamanta haykun carcelman, wawayta apanku carcelman. Chaymi ñuqayku puririmiyku llaqtaykumanta lluqsimpunanta munayku wawaykuta mana chakran chakari chakarirpa kayku chayqa mana payta atiykuchu, wakcha kayku, pobre kayku, pobre campesina indígena. Ari, kay Dinachu, kay gobiernochu carcelman yaykurachin wawaykita? Carcelman haykuchin nina, carcelman haykuchin chaymi ñuqayku llakisqa triste puriyku wawaykumanta. Imaraykutaq carcelman yaykuchin payta? Kay protestallapi purisqallanmanta? Protestamanta purisqallanmanta. Imataq sutin wawaykipa? Richard Kamala Qoyo. Hayka muchachokunataq carcelpi kachkan? 4 muchachos. Tawakuna. Tawa. Chaymanta imapim purichkanki? Abogadokunawan purichkankichu? Pikunataq yanapakuchkan? Willaway chayta. Abogadokunawan purini, nishuta qolqeta gastachipan, mana nanchu triste kapuni chaymi puririmiyku wawayku wawaykuta nato qolqeyta munaspa. Hayka killañataq carcelpi kachkan? Iskay watamanta. Ah, iskay watamanta. Qayna wata riki ima killapitaq carcelman yaykurachinku? Chay, pero wata qallaykuqllapi chiki, aún? Paniy Nazaria, niway, qamkuna Cuyo Grande llaqtakuna, comunerokuna, comunerakuna riki hatarirqankichikchu qayna wata kay gobiernopa contranpi, kay cusqueñokunawan riki protestaman? Lapapaqmi namurayku hatarimuptinku ñuqaykupas lluqsimurayku. Ari. Wawayta hap'inku. Ari, ari. Kay Cuscopi organizacionkuna yanapakuchkanchu, Limapi organizacionkuna yanapakuchkanchu? Mana yanapawanku, mana ñuqayku naykurachu yanapayta chaskiykurachu. Mana yanapakuchkankuchu anchachu kay organizacionkuna Cuscopi, Limapipas. Imatataq mañakunki entonces kay llapa runa Perú suyupi kaqkunata riki? Yanapayta munani ñuqa wawayta urqunpunankuta munani. Mayqin carcelpitaq paniy Nazaria kachkan wawayki? Napi Q'inquriyariki. Maypi chayaq kachkan? Cusco. Kay Cusco carcelpi, Cusco carcelpi. Ya, chayna iskay watamanña rirunqa. Hinaptin qam sapa punchaw hina purichkanki. Ari, ñuqa purishan triste tarikuni, mana ñuqa estudiayta yachanchita mana atisparaq purimuni. Qam castilla simita rimankichu? Mana rimanichu. Quechuallata rimanki. Mana liytapas yachanichu. Analfabeto kani. Imapitaq llamkanki qam? Imataq usuykikuna? Chakrallapi, chakarero anillapi. Ya, chaymantaqa? Uywakuna kanchu? Uyway mana pisilla, uywata uywakuna. Imakunatataq uywanki? Uwichata uywani, Quwita, wallpata. Kuchichata uywani, anchilla mana. Ya, chaykunalla riki. Aja, tarpuypiqa imakunatataq tarpunkichik paniy? Papata, papachata, hawascha, saracha, alirqishcha, sewarachakuna, riyuchakuna anchillata ruwani wikshaykupaq, kastulaykupaqmi. Mikunallaykichikpaq riki. Haykataq wawaykikuna? Kinsalla. Kimsa. Kimsalla. Kay carcelpi kaqqa hatun kaqchu, mayornin kaq? Mayor kaqmi. Pay imatataq ruwarqa? Estudiaqchu, llamkapakuqchu? Estudiaq, bueno, estudiaqtin naspa sawarunkunapi llank'aspa yanapawaq. Vacacionkunapi riki llamkapakuq. Ima maypitaq estudiarqa? Llaqtaykupi. Ima institucionpi, ima yachay wasipi? Colegio. Ah, ya, llaqtaykipi colegiopi, Cuyo Grandepi. Cuyo Grandepi. Secundariapichu pay kara? Hayka watayuqtaq pay? Kunan kashanchik 23llaqa haykuran. 23. Chayna watayuq kachkan. Yapaykamuy paypa sutinta. Richard. Richard Kamala Joyo. Kamala Joyo. Riki pay carcelmanta lluqsinanta mañakuchkanki. Mañakushani ñuqa lluqsinpunanta wawayta munani ñuqa lluqsinpunanta. Compañerokuna yanapawayku ya. Ari, paniy Nazaria, anchata Dios pargasunki willawasqaykimanta. Ari, gracias.